Jai Hind production na khwai punamku khurumjabga loinana ngasi jagat mata Baglamukhi Ema gi maramda posamatang semjari masida khoigi nungsijarba Ema Amana tangkak pasimatang takpira o sembira o Baglamukhi Ema gi maramda kari leibagi haina pukhatpirakbagi matungina Baglamukhi haidibi Ema sigi maramda blok asi khwai punamak punna khangminaba yananaba mawongda puthokjabani Baglamukhi jagat aida shakti oibi Parameshwari adugumbi Imani Shakti Punamangatinbini Jagat Sigi Lila Gidamak Parameshwar Bhawan Sri Krishnana Adi Niranjana Puthokpi Kiba Adugumbi Imagi Magunni Imasi Brahmrishi Singna Tungan Ba Gyani Pandising Imagi Mamingsi Pitambara Harigasu Kangi Satru Buddhi Binasini Harigasu Kangi Aduga Brahmastra Rupini Harigasu Kangi Asta Mahabidya Harigasu Kangnabi Adugumbi Mahasakti Libi Ema Baglamukhi Ema Sigi Maramda Haidibi Baglamukhi Haidibi Devi Lairimbi Asi Sakti Kayaman Tinbi Devi Durga Imagi Sayonamani Mahakasi Matamama Saita Haina Korbajuk Matamaduda Jagasida Mangtak Nanabigoiba Yamna Kanba Nong Lay Amana Jagadasi Manghalage Haibagi Matagum Pralui the whole club Matamduda Matausi Sri Bhawan Visnuna Kaidur Kangani Masidi Angko Mahapralui Masakni Hadana Ibungosi Hai Benong Lay Dubusing Ne Yemuro Matung the Ibungona Ibungo is so sakti digi Masamang the Todang Laura Roy Masip Ngak Nanabugitam Putoge Kalakban Ibungona Parbati Hainakobi BMC Durga Sakti will be Parbati BMC Putoe Haidi be Parbati Sigi Mapam the Ibungona Toda Sinare Laiban Nonglay Jagatki Hattaba Habijase Ngau Kallu Napam the Ina Sakti Tis Birjakanti Punamaksi Pirabani Ibungosina Parbati Sigi Mapam the Sinara Abamatam Saysida Parbatina Masagi Anga Simantadagi Kangugdana Haridra Sarubar Amagi Mayaidagi Patamagi Iai Sidagi Baglamukhi Henkobi Lighting Bisigi Sakti Bu Uiragamana Jagasikal again Song Toluk Matamda Ibimagi Sakti Ing Adumana Hek Yang of Pumikuta Kangugdan and Nongli Punamaksi Soy Monkey by the time Everything Ibuna Masi Tamjan Bire, Nangi Sakti, Jagat Punamangna, Kangarasanu, Nangbunungsi, Puja, Katsarvatamda, Nangi Minkai Sibuson, Zeravatamda, Sangjariba, Adugumba, Nanai Bhakta, Aduguma Pamdanang, Matan Supada, Nangi, Mapan Nitraba Sakti, say, was it Tamjan people, Oyu, Subway than even one among one Sakti, Kayagalunina, Boras Magasu, San Bikri. Sidagitungdam Madan Hainakubihin Shabasi Magi Sakti Sisungapani Madan si Magidi Magi Kolausi Atomatic Magi Akiba Pung Kolausi Laut Pumatan the Ziba Punamuximasi Pakatana Hetashi Sumo than me lie Punamuximasi Egg Ziba to Lady Punuxi Magi Kalab Akiba Pung Kolausi Laut Man Asiguba
मागी अकीब फंग मतौ से उरकपदगी इमा सिगी मफमदा देव मयाम लाई मयाम संजरी इमा की शक्ति नमुक्तंग कनबिब नत्रगदी एखोय मदन की अकीब सिदगी कनाना कनबिनी इमा दी शक्ति पुनमंग तिल्लबिनी जगत मबुंगोना जगत के अवाना तारब सिबु इमाना कनबियु ने थौदा सिनख्रबी इमानी इमान अमुक्तदी जगत से कनबियु मदन की अकीब दे कोपियु न संजरब मतमद बगलामुखी इमाना हाइदिबा मदन की लाओ खोंगे मागी मरे मागी मसादि हाथ मागी मरे अमदी खौनाव उतोंग से इबेमगी शक्ति न ता फागिबनी अदुमदना मदन की लाओ खोंग मागी अकीब फंग शक्ति रो इबेमने लौथोखरे अदगी मदन दो लाओ खोंग गमगिद्रे अदगी जगत सिदा शांति है बिसे इबेमना पीख असुन्ना इबेमना जगत बबुंगो श्री राम अवतार त्रेता है न कौरब जुग मतमद लाभ मतमद सु पापी सिंह मांगन बगिदम इबेमगी मफमदा श्री रामचंद्रना ऐ पापी सिंह मांगन बगिदम जगत माता ओबी नंग ऐंगोंद थौजालमदि पियु पापी बु नमथरुगे लाक्पा अवतार ने मरमदुना नंगी न तेंग मतदि पांगोना संजरब मतमदा इबेमना ब्रह्मस्त्र को खुलाय से श्री रामचंद्र की मफमदा पीखी अदुदगी ब्रह्मस्त्र खुलाय से मथंग मथंग ओइना तोंगान तोंगान बा जगत की मी लाई जई खरे के गंधर्व किनु दानो मखन मखन्ना ब्रह्मस्त्र खुलाय शक्ति की विद्या से फंगनबा हाइबदो ओइहलखी अदना ब्रह्मस्त्र खुलाय सिगी मसकनी हाइबगी दमकनी इबेमगी मिंगबु ब्रह्मस्त्र रूपिणी हाइदना मागी मिंथोंदा पीरिब अदुगा बुद्धि फत्रबा अपंग सोक तौरबा ज्ञान मांगब सिंह अदुगी मफमदा इबेमगी थौजान सि पीरब मतमदा मागी बुद्धि फलमदबा ज्ञान मांगंबा अन्न महासुरंबा हाइबतारे मधु पेबना लाइन कुपीरगा जगत की मियाम मरक्ता हैथोई सिंथोइबा वंगांग संगांग हैबा बुद्धि ज्ञान फबा हैबदो पिनबी हैबगी दमक इबेमगी ममिंग से शत्रु बुद्धि विनाशिनी बुद्धि की यक्नब ओरंबा अदुगुंबा सिंगदो मांगन बिनी हैबगी मागी ममिंग से असुमना मिंथोला से सुपीखी अदुना हाइरिबे इबेमगी मपान नाइद्रब मागी मतिक मगुल से श्री भावाना जगदसिगी अहोबदा सेंबिखिबा अदुगुबी देवी शक्ति दुर्गा इमा की शक्ति हुई लाइरेंबी सिबु नुंसीना पूजा कत्सरो मतमदा मागी कानबसिदी करीदा मुक्सांगदम ओरुदनी बेदने पिरमिबसे अदुगी मतिक यामख्रे शक्ति पुनमंग तिनबी मखन मखा कयागी शक्ति लेरबी अदुगुबी इबेमसे पुनमंगना मागी मागी कल्पारम फता हाइबदी मागी मागी अनिंग अपामबगी मतुंगिना तोंगान तोंगान बमोंग दे इबेमसे पूजा कटना रखे असगुबी इबेमगी पूजा कच्चब मतमदा मागी मागी अनिंग बाइबदी कनागुमन आइगी पुंसि से येकनबन लांगोय चले येकनबगी सैना से खांग बंगमद्रे मखल अमद नत्रगा अमता आइगी येकनब मंगन बियु हाइन हेक निंजब मतन मागी येकनब पुनमुक्सिंग से लोइना मांग हाइबदी मांगोंद येकनगे हेन खलंबदो मदु इबेमदुगी मिएंगदुन संगमपुकांदा हेन फत्तब ओरगन इबेमना मा मंगनखि नत्रगा अमसु मिएंग नफंग ऐंगोंद हेक्ता आइसी उरगा कलकपगुम खोइरांगबगुम कैसु कैसु याय हाइनरुदना हेक्ता पंकंद खनबा आइगी अफनुंगाई पुनमुक्सिंग से उरगा मांगननब हेक्ता खलकपसिंगसे इबेमना मागी पुनिंग वाखलदु नमदगी बाइबतारे ईश्वर है ईश्वर की शक्ति है बेदुनी इबेमगी मियेंगसिना नुंगसीन मफमदे चानबिरब कांदा ओ आई मांगोन जेंग कैदौदगे माइसु माइ हिंगननब तौजबनी ऐसु ऐ हिंगननबनी हाइब सुंब वाखन फजबी भाव अमरोद लेथोगा ऐसे माना कर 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 येंगनिंग अम पुनिंग वाखन से लेथोगन के बाइतारे करीगुम माने हेंजिल्लक तारगना मसा मंगन असुमना इबेमना
Yekna Ngakpiyu haina ningaba matamda Yekna Ngakpigi saklon purai aduga karigumada wayan sangda mati sumsumjaba magi misang sangga leijadabadagi lalleitabadagi magi damak misang si sumna aran batar agadu aduga miyoy aduna asumbagi damak ibemu thawai yauna nungsin ningjaraga ima aigi damak nena kanbinaba Jagasita kana laikidri aidi sumsumjabani imana su kangbiru dubangai ay lalamagadi ay manganbiyu ay yasumbasida imana muktadi mating pangbiyu wadana nung sina imagi mapamduda kappaga puja sikatsul matamda ibimagi thawjadu yung pangbada magi asun bisardo pangi sakti leiba tawbangamba misang sangan jahobado magi kanasu leitaba ibimana magi damang sahay tado hek uibiraba matamduda magi awana pudamak singado lain na kupiba adukumbi Baglamukhi Ema Khuramjbana Alo karigumbada mitoy mihening badagi mana kangjaruriba haijaruriba tawjaruriba sakti aduda ay siyamutadi miyam marakta mayay lepang amjage haina mana ningjaba matamda su ibimana mana tawjaruriba sakti matawna aduda mating pangbidana mayay lepsaba ito panganbiba asumna punsigi khongsatta tongan bahiram kayada haibadi ana yekna yomba masasi laina laithungna amana derang amaltan ana bagi saina si khang da war badugum singa dugi mapam da subi masabu nungsina puja si kasadana magi soron da sangjara matam der magi ana ya punamak se kupi bangam kupi ba aduguba bi magi sakti ni megi laigi hikap tongan ba lan thungi awat pana thallaba mana suruba saluba tawjaruba sudaba mi atanba mi suningdaba mi gidi natte ko mana sumna sujaba sona jaruba hongjaruba lanji tumba sungungam taba amadan traga amade tasakki setlei asumodana punsida mai thiraba punsi oiraba mahakaduna su ibe magi mapamjde sangjana matamduri be mana magi prem du ubiraba he kripa amatang hiksambud punamagado lain kopi Thongjan sadugmati haibi Baglamukhi haibi imasibu nungsina puja katsarbada nungsina ningjarabada punsida ayet apan makhan kaya awa ana makhan khud magpagi ngakpibi adugumbi Baglamukhi jaganmata ibi magi gudni asigumbi Baglamukhi imasi matau kamdongna puja katsagadagi haiba matamda bedana thambiramibasi Baglamukhi imasigi picture ama photo ama madu aigi yumgi nongpok sangkai pangba mai kaida madubu nungsina thamjaraga puja katsa murti si sumna thamaga puja dum kalabasu yare nahan mamamta to patang kaksinda su kayara khanna matang thamjakre aibidi madaida sumna Imadu ki photo du thamaga puja katsaba haibama imadu tasengna ai nakshida lengdani leibirasano na kallaga magi seba du di kaidana tawjarage khandana haini sangba numita tawba sangdaba numita tokpa du dina taba niti ki puja du tawrage haina khanba targadi maduda jibanyas anganyas pran partitsa haibadi magi thawai haptana magi Thawai Shakti Punamak to Ling the Tilagama Pamsi the Libiro Habiki Puja Niyom Punamakato Maduga Loinana Tobi Daga Mapam the Puja Katsaba Nitigi Oina Natragana Ibi Magi Baglamukhi Jantra Haidanamale Jantra Sisu Yai Masa Oro Yai Magi Masa Dosu Sakti Masako Lidoni Jantra do Ergadi Aquina Pran Persista Tau Dragasum Matom Sakti Dum Tilagalirani aduga sumagi puja du tawbiraga matui tawdana ai dum ningjage haraga sukai di magi aningba apama dugi matungina bibasibu ekoina yongge nongpok singkai pangba mai kai somda ningthina thambiraga magi puja si aigi ngamjabana nitigi puja katsaba matamda thudukna phabasi akoigi namala pairaga magi mantra si ai biasoina tawjaba namala sida kogi namala gi liklusi pairaga suyai natraga magi hena phabadi
yengang si sina makak kaaga pareng oina leng yengang manau no rabasu yai natragana manau tu natragana makak phajana kakpirga sembirga maduna lik lengbuguna pareng lengbira pareng sida magi masing asi mapan khak lengba yai natraga samaga nipal lengba yai natraga lising amaga nipal lengba yai magi adugi liklu amamam do pairaga aina puja si dup thaumai ngamjaba polam sing du kalaga liklu sing si pairaga amamam moina ama paiba matamda magi nam se mung sonba mathang liklu mu paiba mai nam se mung sonba mathang liklu mu paiba mai nam se sonba liklu pairi besigi nunggi oiba artha su karino haibada ibe badugi sakti punamaka do madu khangjerage amarom da masing su kaya surbage habdo khangjenabagi damangni aina liklu si amamam pairaga aduna aina mapan lengba pareng oitargade mapan duina ama paibada mantra do musonba luarga ama u pai mantra do sonu matamda pulap tu thungukan ai mapalak soleba khange amarom da maduna yengang du pairagade yengang si thoidungna pame imana image koina katpige harabasu yengang masugi phijol habadi hangama pan gi phijol sana thangna bu harabasu ayambada hangama pan masu ibasing an sana likon unamakse hangama pan masu iba khaktani bi man hena pamjb adugubi imani baglamukhi haibi imasi gi maphamda koina nungsina hanbada imabu abahon tawgani hadi kaujagani magi mandir du leirabasu puja du katsarabasu ma hanbada lengbira oina kauni lengbira matungda de imagi soron sengna nabi sing kaksari adigi sin sengna nabi sing katsari adigi imagi thakna nabi sing katsari adigi dhup thaumai lei tulasi sasathak aina ngamjabasing adu katsaru matungda ima nanai ni imagi seba se matam kuini gi oina phangjage nanai gi seba da pinbiu sumoidana hairu matungda ngasai songedaba mantra di ahanbada imagi gayatri mantra si songani gayatri mantra si om baglamukhi sabidamahi sumbhi nayas dhimahi tanno bagla prasodayar aina baglamukhi kaubi lairembi imabu khurumjari sakti punamakna tillabi ai awaba makhan khudingmaktagi ngakthokpa ngambi thaujanbiyu he pangal lebi nanai gi phamda pak shaurba gyan gi mera mangalado pinabiyu sumoidana Gayatri mantra sigi arthani makhagi sina sumna khangnanaba artha si panjarubani magi mantra di mathakta thamjakriba mantra sina Gayatri sina hana ahanbada imabu khurumjaro matungda akoina mapalak natraga sama nipalak lising amaga nipalak hainana akoina sonjagadoriba masi anganba ayukki matamda sonjaba na hena phai numidangi matamda atai matamda su sonjaba adum jai yadi haiba nate adubu anganba yuki matam sida sonjaba sina khwaidage na phai magi pujagi matam sida sonjadaba mantra di om hilim baglamukhi sarva dustanang wasam mukham padam istambaya jinhang kilaya buddhing binasaya hilim om swaha he shakti punamang natillabi nanai punsigi awa ana lakadaba aki akhang makhan khuding maktagi nanai bu ngakthokpidana afaba pukning wakhan afabagi punsi mai kaida nanai bu lamching biu nanai na nafamda sangjari sumoidana haidba mantra sina sama nipalak natraga mapalak natraga lising manipalak ase hanna sonjaduna imagi pujasi nitigi katsaraba imana magi mafamda thoidokna thaujan pinabi aduga amuk imana hairibase namidang tumamdagi matamdasu imabu nungsina ningsingjaba mantra sina amuktang urbasu sonjarigi ma aina tummingigi matamda
ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯌꯦꯡꯅ ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯒꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯅꯅ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯆꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯄꯜ ꯑꯔꯦ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯗꯨꯈ ꯀꯌꯥꯗꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯅꯥꯏꯕꯨ ꯂꯝꯖꯤꯡꯉꯒ ꯄꯨꯕꯤꯌꯨ ꯅꯅꯥꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯣꯏꯗꯅ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯌꯦꯡꯅ ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯃꯈꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯂꯦꯞꯅ ꯄꯤꯅꯕꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯕꯒ꯭ꯂꯥꯃꯨꯈꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯕꯦꯗꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯌꯥꯏꯍꯟꯕ ꯕ꯭ꯔꯍ꯭ꯃꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯅꯕ ꯌꯥꯅꯅꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯁꯤꯃꯇꯪ ꯁꯦꯝꯖꯕꯅꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ